Ang yang duty rok wngma bai. And also, ani health rok bo hamya wngjak aphuru. Ang abo joto saglak. Hwnkhe aboni reason bai, even baksa ani community post nai rok saimankha ang bo hospital admit wngjak. Aro bo ani baba admit wngjak, ang bo hospital admit wngjak yangko. Hwnkhe a time bwswk khe difficult ani bagwi. You know, only I know. Ang tam situation handle khaikha a jorao. Hwnkhe aboni bagwi ang ekdom stuck wngsukha, ang thana muchungwi thang manliya, amtwi hai wngwi thangkha. Hwnkhe jephru ani babani last days ekdom chwng saimankha that bo tai tongglak kha, only some hours left, amtwi hai scene wngwi tongphuru that aphuru se ang lungtwi lungtwi no ang thangkha. Ang thangkha hwnkhe no, you know, ang thangwi srapsa asukha, adha ghonta hai asukha, hwnkhe ani babani langma chokha phuru, it's like one point naising tongma hai. Ang khachik twtwi admin ekdom dura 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 khe thang. Mane ekdom saimanliya ang, even a phungo ang as soon as I woke up, ani oro phone hai kha hwnkhe no ang thangkha. Airport o khachik langkha, ekdom flight miss wngtwi twi. I didn't even brush my teeth that day. Ang pasa khe thangkha. Brush brush khaya, mwkhang simi suwi, bokhok simi chakrubwi ang kharlangkha twi mai, ang to sanliya kwrwi kha. Hwnkhe thangwi no ani babani langma chokha, bo ano naising tongma hai no wngkha. Even ani kubui bo call khaisa aro that bai nwng phaidi. First flight da tongmani, flight bai no phaisidi because baba tai tongglak kha. Amtwi hai scene wng tongkha ta, a time o ang bo ani health bo hamya no lukjak no, ani health hamya almost month, like 2 weeks, 3 weeks amtwi hai wngkha. I mean, I was not keeping well at that time. Health belai no. Hwnkhe ang tamo regret, regret ya, ang kaisa guilt tongo ani bwkhao, abo wngkha hwnkhe ang bini aro je hospital admit, o Delhi ni, Delhi hospital ni Agartala thangkha, aroni aro admit wngphuru ni simi ang bono nai manya. Because ani bai health hamya wngjak, ang travel khai se maya, ang aphuru aswk khe weak, bed ni se no lori ri maya, ang khe travel khai ekdom dur bwkha to thana muchung hai phano travel se khai manliya. Ang bwkha ekdom thwijak no ang nogo thangwi bini logi ma tongwi ani aphuru. Hwnkhe ang Delhi ni borok no, sorry, Delhi ni Agartala rohorna phuru ang tuni rikha airport jora tuni rwi aphuru bo aswk khe rush wngma bai ang to hapkha terminal o, as a staff to terminal o ma habo, habwi no ang boarding gate jora tuni rikha borok no, but aphuru boarding start wngkha, borok no tola tlangkha, boarding gate o tlangkha, hwnkhe no start bo wngkha, hwnkhe ani baba to wheelchair bla direct tlangwi thangkha ta jotono no, hwnkhe ang bono hug phano khai ma rohor. Hwnkhe ang hug phano khai rohorwi manliya bono, bo thangphuru ang tuni rikha thikno, but ang kaham khe kok bo sai rohor manliya, rush rush wngwi.